Hello, hello. Ok. Halleluiah. Topa hoih hi. Mimal sung, pawlpi sungah, innkuan sungah Topa hoihna, Topa in a zingsang khuavak pha suang musak kik zel ahih manin nakpi takin lungdam hang. Hi in ah, tuni in ah Topa in a zing nisuak phate hong musak kik in, ama hoihna sungah khatvei kha kik ahih manin nakpi takin a lungdam hang. Hi in ah pawlpi sungah zong Topa in damna, tuni ciang damna teng pia in ah, kim le pam ah lauhuaina, dipkuatna, natna, satna, lungkhamnate om mah ta se leh, i Topa in i pawlpi mite, i mipihte, i omna ciatciat ah hong kem in ah hong cing a, hong ompihnate hangin ah i Topa tung khatvei lungdam ko khawm lai ding hi hang. Hi in ah a masa pen in ah i Topa hoihnate pulak khawm lai ding hi hang. I Topa hoih hi ci-in ah khatvei pulak khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. Halleluiah. I Topa hoihna mimal kim na innkuan sungah hong tungsak ngiat ta hen. Hi in ah a masa in ah thungetna i pai ma in ah thunget ding pawlkhat kong pulak ding a, a diakin ah tuni ciang dong Topa in damna hong piak i Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Hi in ah Topa in pawlpi sungah i sia siamahte thupha hong pia in ah damna hong pia, pawlpi sungah upa makaite, nupi makaite, khangno makaite, i musician-te, usher-te, i worship team-te a kipan biakinn hong puahsak, hong kepsakte, mawtaw hong hawlsakte a kipan in ah a tuamtuam Topa in i panmun ciat ah hong kem in ah mavangna, daupaina le ama i vakna, ama i khoinate Topa in hong musak, hong ngahsak ahih manin nakpi takin ah i lungdam hi. I Topa in pawlpi mimal kim zong a neu pen pan a lian pen dong i om omna Topa in hong kem a, hong vak a, hong khoi ngiat nading zong Topa tungah khatvei thu ngen khawm lai ding, lungdam ko khawm lai ding hi hang. Tua bek tham lo in ah thunget ding in ah Topa in i pawlpi a ding, tuni ciang dong Topa in i pawlpi biakinnte, sanginnte, Topa in hong sapsak zo, tuisap meisapte hong piasak lai, hong sik lai ahih manin ah tuate hangin ah lungdam lai ding hi hang. Lungdam Topa tungah i koh ding, pulak ding hi hang. Tua bek tham lo in ah Topa in i mawtawte cidamna hong piaksak. Tua bek tham lo in ah pawlpi sungah i vanzat, i set vante hi zong in ah, i music vante khempeuh Topa in bangmah pel lem het lo in ah tuni ciang dong online service-te hong zangsak thei lai manin nakpi takin lungdam hang. Tuate hangin ah lungdam ko lai ding hi hang cih tua khatvei kipulak khawm hi hang. Tua bek tham lo in ah tu laitak i lauh mahmah, pawlkhatte lunghimawh mahmah, COVID-19 hangin a lungkham, a dah a kap mite, tua bek tham lo in ah natna a ngah mite adingin ah i omna mun panin ah thungetna tawh phawk ding hi hang. I Topa pen damna Topa, siavuante siavuanpa, damna mangpa ahihna, hih COVID-19 hangin ah natna thuak, lungkhamna thuak, dahna thuak mite Topa hoihna a muhna, Topa damsakna a ngahna ahih nadingin ah, ute naute, ei thungum mite adingin ah i tavuan, i mawhpuak, i thunget ding ahih manin ah khatvei tuate adingin ah thu ngetsak in ah kiko khawm lai ding hi hang. Hi in ah tua bek tham lo, Malaysia sunga om a diakin ah Zomite i om omna pawlpi ah Topa nasepna khatvei kimu kik a, a kikhakcip kongte, a kikhakcip lampite, a kikhakcip saite, shopping mall-te a kipan office-te, zum tuamtuam, company tuamtuam teng kihong kik nadingin ah khatvei thu ngen khawm lai ding hi hang. I Topa i nasepna i muhna hi ding hi. I Topa ompihnate i muhna hi ding hi. Ute naute, Topan Malaysia sung bek hi lo, i Kawlgam sungah leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam ah a kikhakcipna khempeuh a kihong kik nadingin ah khatvei kiko khawm lai ding hi hang. Tua bek tham lo in ah Topan thupha hong pia in ah i pawlpi, ZCF pawlpi in ah itna banzal ci-in ah donghu storeroom, ansal kinei ahih manin ah tuate Topan a mite haksat hun mah ah a pia hi ding hong guan in ah, a mite lungtang lawng in ah, a diakin ah pawlpi sung pan kipiakhia ziahziah, a sum a pai tawh hi zongin ah, antang sathau nek theih tuamtuam cih bangin ah, itna banzal ah hong kipia in ah, Topan i pawlpi sungah hih donghute ei hong nesak kik lo in ah, pawlpi dang, mun dang khawng panin ah donghute hong kingen kihawmkhia zo hi. Ute naute, lungdam koh ding hi zaw hi. Topan ei a piakhia dinga hong piakhia zaw, hong piakhiasak zo zaw ahih manin ah tua thuphate i simkhop ding, lungdam i kohkhop ding. Tua bek tham lo in ah hihte hangin ah kisuanna om het lo a, haksatna nek ding dawn dingte i kisap leh zong, sia siamahte hi zongin ah, pawlpi upate tungah zasak in ah, ute naute, gilkial dangtak peuhmah Malaysia a om Zomite i om het loh ding, na haksatna, na gentheihna, na gilkialnate om leh hong pulak in la, hong zasak in, a i theih bangbang in ah thu ngen in ah, pawlpi ahi zongin ah makaite'n tavuan la in ah mang kipanpih ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, mipihte, thuppihte gilkial a i om loh ding. Topan hih mun a dingin ah itna banzal donghu ansalte Topan hong pia ahih manin ah tuate sung pan a gilkial dangtakte kihawmkhia ziahziah ding thu kingen a, tuate a dingah zong na kisem a kipiakhia ahih manin ah ute naute, lunghiang lo takin ah i gilkialnate, i hamsatnate kipulak ding hi hang. I Topa sungah khat le khat itnate kilak in ah khat le khat kihui in kipanpih in, hih bang haksat hun ah khat le khat a kihuai a kidon thei dingin ah Topan ei thu-um mite hong deih ahih manin ah khat le khat i kihuh ding cih tua deihna tawh kipulak hi lai hang. Tua bek tham lo in ah tu sungin ah, pawlpi sungah, sanggampa Khuppu ahi, Mahkota Cheras a om Khuppu le Esther te nupa ding zong thungetna phawk lai ding hi hang. A pianna nu Khuppu i a nu in hong nusia ahih manin ah amah le a dah a kap, a innkuanpihte, a meltheihte, khopih tuipihte a dingin ah Topa Kha Siangtho in a innkuan mimal hong hehnepsak a, tha hong pia a, hih haksat hun ah a mimal siate mahmah hi zong, makaite hi zong, kitung zo lo, kidelh zo lo in ah kipha zo lo hi. Himah ta se leh tua huhpa Kha Siangtho in amah tawh omkhawm a, a dah a kapte tawh omkhawm Pasian, a hehnem thei Pasian, tha hong pia den, muvanlai bangah thathang guan den Pasian in amah le a innkuanpihte sungah tua nopna, thahatna, lungnopna hong guan ding hi cih tua thungetna zong i pawlpi mi in hong phawk hi ung. Sia siamahte, makaite in hong phawk hi ung cih tua hih mun pan a kizasak hi hang. Thungetna phawk lai ding hi hang cih tua a masa in ah kitheisak hi hang. Hi in ah thunget mah in ah Topa phatna khat nei khawm ding hi hang. Nang bang kua dang om lo Topa ci-in ah i Topa hoihna khatvei lungngai khawm in ah i Topa hoihna phat khawm lai ding hi hang. Topa tung kiko in ah thu ngen khawm in ah, i pawlpi a ding in ah thu ngen in, i minam a ding, i gam a ding, khatvei Topa tungah ute naute kiko khawm lai dih hang. Oh, hallelujah, rapa ka shaka laba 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 raba kishiki raba. Hey, hallelujah, raba laba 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 laba. Hey, Kha Siangtho aw, nangmah tungah lungdam ung ei. Topa, nang na hoih hi maw, Topa. Na tate a ding nang na hoih lua hi, Topa. Hey, hey, nang na hoih hi, Topa. Oh, nang na hoih lua hi, Topa. Nang hoih lua hi, Topa. Nang na lian hi, Topa. Nang na lian hi, Topa. Na khempeuh sang nang na lianzaw hi, Topa. Ka haksatna sang nang na lianzaw hi, Topa. Ka lungkhamna uh sang, Topa, nang na lianzaw hi. Kha Siangtho aw, nangmah tungah lungdam ung ei, Topa. Hei hiara nong ompihna, nong makaihna, nong tonpihnate, Topa, nangmah tungah lungdam ung ei, Topa. Hei shakala baba kharaba kishidi ara baba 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 baba. Topa, pawlpi nong kem a, nong cing a, nong vak a, Topa, nong khoihnate hang ka lung uh a dam hi, Topa. Pawlpi sungah, Topa, tuni ciang dong, Topa, damna nong piak man ka lung uh a dam hi, Topa. Oh, ka sia siamahte uh damna nong piaksak man ka lung uh a dam hi, Topa. Ka pawlpi makai upate, oh, ka nupi makaite uh, Topa, ka khangno makaite uh, Topa, thupha nong piaksak a, damnate nong piaksak man lungdam ung, Topa. Oh, Topa, ka pawlpi sungah, oh, Topa, sia siamahte hangin ka lung uh a dam hi, Topa. Oh, nangman, Topa, makaite hangin ka lung uh a dam hi, Topa. Ka musician-te hangin ka lung uh a dam hi, Topa. Oh, Topa, ka media-te, PowerPoint letsakte, oh, Topa, ka sia team-te, oh, Topa, nangman, Topa, biakinn hong kepsak, hong puahsak, Topa. Oh, palimte innkuante hangin ka lung uh a dam hi. Mawtaw hong hawlsak, hong kepsak, Topa, papaute innkuan hangin ka lung uh a dam hi, Topa. Nang na hoih hi, Topa. Na hoihnate hangin lungdam ung ko, Topa. Oh, rakalaba kishiki araba raba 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 kishidi. Topa, nangmah tungah lungdam ung ei, Topa. Nangmah hoihnate hong musak lai ta in, Topa. Tu laitakin ah, Topa, oh, hih COVID-19 hangin ah, Topa, kuamah in, Topa, na zong sem thei lo in ah, Topa, inn ah kibil in ah, Topa, ka om laitakin ah, Topa, nangman hih hangin ah, Topa, lungkham a dah a kap mite, oh, Topa, natna satna thuak mite tungah, Topa, nopna, daihna le, Topa, nangmah hoihna teng tungsak ngiat ta in, nangmah kepna teng ngahsak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangman hong tonpih in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Nangmah nasepnate kong muak uh hi. Nangmah thapiaknate kong muak uh hi. Nangmah ompihna sungah, Topa, khamuannate, Topa, na tate sungah hong guan ta in. Topa, kote piak thei lo, kote i sepsak thei lo, kote hih thei lo, Topa, nangmah Kha Siangtho in, Topa, na tate om omna nangman hong sepsak inla na ompih ta in. Kha Siangtho aw, tu laitak a dah a kap mite, Topa, nangman hong hehnem in. A diakin ah, Topa, ka pawlpi sungah, oh, Topa, na tapa Khup Pu le, Topa, Esther-te, amau, Topa, a nu hangin ah, Topa, a dahna a kahnate nangman, Topa, khitui teng nulsak ta in. Topa, nangman hong hehnepsak in, Topa. Nangman tha hong guan in, Topa. Muvanlai bangin a thakthak, Topa, nangmah sungah hong gotsak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah nasepnate kong muak uh hi. Nangmah ompihnate kisam ung, Topa. Nangmah ompihna lo tawh, Topa, kote in, Topa, kicinna, nopna, daihna, Topa, ka nei kei uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah, Topa, kong kisam den uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong kisam den uh hi, Topa. Topa, Malaysia gam a dingin ah khatvei kong kiko hi. Malaysia gam sungah, Topa, a kikhakcip company-te, a kikhakcip saite, shopping mall-te, oh, restaurant-te, office-te, Jesu min tawh kihong ngiat ta hen. A kikhakcip lampite Jesu min tawh kihong ngiat ta hen. A kikhakcip nasepnate Jesu min tawh kihong kik ngiat ta hen. A lamdang a zah nih, Topa, na tate tungah, Topa, oh, a supna, a beinate uh le, Topa, oh, Topa, hih kikhakcipnate hangin ah, Topa, nangman na tate tungah, Topa, a zah nih thuphate hong luangsak kik ta in. A zah nih khasumte hong luangsak kik ta in. Nasep hoihte, Topa, hong guan kik ta in. Nangman, Topa, na tate sungah nopna, daihna le damnate nangman hong pia inla, Topa, a manlang thei pen in a sep kik theihna Topa lampi teng honsak ta in. Topa innkuan sungah, aw Topa haksa na tate, gilkial dangtak le lungkham in ah nek ding dawn ding, Topa patau in ah Topa om mite tungah nangman Topa nek ding dawn ding sik ta in. Zat ding sum le paite kicing takin hong sik in. Aw Topa innsap, tuisap, meisapte, aw Topa piakzawh nading lampi teng honsak inla, a sumnakte uh Topa nangman hong honsak ngiat ta in. Nangmah hong bel, nangmah na min hong thei na tate tungah Topa kisap om lo a Topa, nangman na tate hong sik ngiat ta in. Nangmah ompihna, nangmah sitna Topa, nangman Topa na tate tungah hong kilangsak ngiat ta in. Topa, nangmah ka Pasian Topa, nangmah kong belhpa, nangmah Topa kong muang uh hi Topa. Na tate hong ta masak in Topa. Na tate lungkhamna Topa nang don in Topa. Na tate i Topa kitangsapna Topa nangman hong kisik ngiat ta in. Pa Pasian aw, tu laitak dam lo mite in damna ngah ngiat ta hen. Nangman Topa amau i dam lohna mun ciat ah Topa, nangmah damna mangpa, nangmah Topa siavuante siavuanpa Topa na tate tungah hong hisak ngiat ta in. Nangmah Pasian na hihna Topa hong kitelsak in Topa. Kha Siangtho aw, nangmah tungah lungdam ung. Topa Pasian, na tate hong huh in. Pa aw, na tate hong huh in Topa. Na tate lungkhamnate hong don in Topa. Na tate kitangsapnate hong theihpih in Topa. Nangman hong sik in maw Topa. Kha Siangtho aw, nangmah tungah Topa lungdam ung ei. Aw Topa, tu laitakin ah Topa haksatna kawmkal ah Topa, kote hong huh ding, hong panpih ding Topa mihaute, NGO-te nong pia. Aw Topa, amaute lungsim lawngin ah kote Topa, nangman nong vak manin ka lung uh dam hi Topa. Hong huh NGO tuamtuamte, kipawlna tuamtuamte, aw Topa hong panpih Topa, aw kipawlnate, aw a diakin ah Topa ka minam sungah, aw Topa ZM-te, ZRC-te nangman Topa thupha hong piaksak ta in. A sem a bawl makaite nang Topa thupha hong piaksak inla, amau i sepsepna Topa, mavangna, daupaina Topa na tate tungah hong guatsak ngiat ta in. Amaute in Topa ka mipihte uh Topa, amaute in Topa kipiakkhiatna, sepkhiatnate uh Topa ka thei uh hi Topa. Nangman Topa amau i sepna, aw bawlnate nangman na tonpih la, nangman na ompih ngiat ta in. Pa Pasian aw, nangman Topa Malaysia sungah, nangman Topa nangmah hong biakna pawlpi tuamtuamte ah Topa, nangmah hoihnate hong kilangsak kik inla, nangmah ompihna Topa a thakin a khatvei nangmah kong phat kik theihna, nangmah sungah Topa ka kilawmta kik theih nading uh Topa lampi hong honsak lai ta in. Pa Pasian aw, lungdam ung. Na hoihnate hangin ka lung uh a dam hi. Nong ompihnate hangin ka lung uh a dam hi. Topa, tua bek tham lo ahi Topa, aw Kawlgam sungah Topa, a diakin ah Topa, aw ka minam sungah Topa, Tedim ah Topa natna satna hangin ah lungkham in ah Topa a dah a kap mite, nangman Topa hong hehnem inla a khituite hong luang Topa hong nulsak ta in. Pa Pasian aw, a kitangsam Topa siavuan siamahte, vanzatte, zatui zahate Topa nangman hong sik inla, a kitangsam Topa zato in a kisam Topa lupnate a kipan, aw Topa kidalnate a kipan Topa a tuamtuam Topa kisamte, nangman Topa na tate lungsim hong lawng inla Topa, nangman Topa kisam huhnate, nangman na tate Topa ka gam ka lei uh ah Topa ngahsak ngiat ta in. Hih natna hangin le hih buaina lungkhamna hangin ah Topa, ka gam uh cidamna, ka gam uh kihonna, ka gam uh khantohna hong hisak zaw ta in. Pa Pasian aw, ka lung uh a dam hi. Leitung mun tuamtuam a om Topa ka mipihte uh ka phawk uh hi. Amau i om omna Topa na ompih in Topa, dahna kahna thuak na tate zong Topa hong hehnepsak inla, nangman hong kepsak ngiat ta in. Topa gilkial dangtakin hong koih kei ta in. Nangman Topa amau i om omna Topa, a thak Topa nangmah tawh kizopna, a thak nangmah kiang pan Topa muvanlai bangin ah Topa tua thathakte a ngahna, nangmah ompihnate a ngahna le nangmah kepbitnate a ngahna uh Topa hong hisak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah tungah ka lung uh a dam hi. Nong ompihna, nong hehnepna, Topa nong kep nong cingnate hangin nangmah tungah lungdam ko kawmin ka hun ka vai khempeuh le Topa, tuni a nong pulak ding, Topa nong zaksak ding na kammal thu nungtate tawh Topa na tate hong hopih lai inla nangman hong kha in ci-in Jesu min suang ka hun ka vai khempeuh nangmah khutkuak muan sung kong ngaupi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam hang. Inah tuni inah Bible study zomsuak ni inah tuni Pasian kammal tawh thalak khop nading le kikup khop ding i deih inah Rom a lian 12 a neu 9 pan inah a tawpna dong 21 dong hi ding hi. Cih tua I omna ciat panin ah i Lai Siangthote lemin ah zongkhawm ni. Rom a lian 12, a neu 1, a neu 9 panin ah 21. Nuamsa lua hang ei, i Topa'n hong ompihnate, i Topa hong makaihnate sungah i lungmuang in ah, i khamuang in ah, i tawldam mahmah hi. Ute naute, i thungetnate khiam lo dih hiang. I Topa sungah i upnate khahsuah kha lo dih hiang. I Topa sungah i upnate bulkip in ah lenin kinga dih hiang. I Topa muanhuai hi. Ute naute, leitung pen muanhuai lo hi. Mite zong muanhuai lo hi. I Topa muanhuai, biaktak, phattak i Pasian i neih khak manin ah, ute naute, amah tungah nakpi takin i lungdam hi. Tua ahih manin ah i Topa sungah i upnate khahsuah lo a, i Topa sungah i biakpiaknate cilbawl lo a, i Topa hoihnate i phatphat ding, i lungdamnate i kohkoh ding, i pulaklak ding, ute naute, tuni in ah a thakin ah khatvei kitheisak nuam hi hang. Tua tawh kizui in ah tuni i Bible study ahih leh i Khristiante nuntak zia ding cih a thulu om hi. Tua ahih manin ah ei thu um mite in ah bangci bangin ah i Topa deihna bangin ah nungta a, koi bangin ah kalsuan ding hiam cih tua Pasian kammal tawh khatvei tha la khawm lai ding hi hang. Rom a lian 12, a neu 9 panin ah 21 in ah, tang khat, tang khat panin ah simkhawm leng ka lunggulh zaw hi. Bang hiam cih leh i hun tom ahih manin ah, a neu 9-na sungah bang ci hiam cih leh, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un ci hi. I Pasian kammal in i ki-itnate lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudah ding ci hi. A hoihte pen lenkip ding. Tua ahih manin ah ute naute, hih munah Pasian kammal in bang deih hiam cih leh, lungsim takpi tawh i ki-itnate pen cilbawl het lo a. Amen. Khat le khat i ki-itnate a puatham bek hi lo a, i sungtawng pan a itna, khat le khat kizahtakna, khat le khat lametna om lo a ki-itna mate. Khatveite i ki-it takteh lametna neih mana ki-itna khong kinei kha thei hi. Tua banga Topa itnate hisak lo a, hih sungah Topa hong deih ciangtan nei lo, Topa hong piak, a bei thei lo ama itna tawh eite hong itnate, ei i Khristian pihte tungah khat le khat i ki-it ding Topan hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah ei mihingte i hoihsak ciang bek tawh, ei mihingte i kilawmsak ciang bek tawh itna hi lo a, i Khristian nuntakna sungah i Topan hong it ahi, it ding a deih ahih leh i lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding. Halleluiah. Hih munah tua sungah bangci banga ki-it ding sungah en nuam lai hiam cih leh, a neu 1-na sungah bang kimu hiam cih leh, a siate mudah ding ci hi. Tua leh bang dan a siate mudah ding hiam cih leh, eite hong siasak thei, ahih kei leh eite hong nasak thei, hong khasiasak thei, khat le khat kiselna, kilangbawlna cihte pawl pen i muhdah ding ahi hi. Tua ahih manin ah Timote masa lian 1 neu 5-na sungah upna taktak le kisuanna om het lo a lungsim siangtho tawh ki-it ding ci se hi. Ute naute, i Topan hong deih hi leh upna sungah, halleluiah, lungsim siangtho taka khat le khat i ki-it ding, khat le khat i kipanpih ding, khat le khat i kihuai ding pen Topan hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Late lian 34, a neu tang 14-na bang ci hiam cih leh, bangte eite in mudah ding, bangte pelh ding, ahih kei leh bangte eite in nial ding hiam cih leh, siatna pana kikem ding. Halleluiah. Late number 34 neu tang 14-na ah, siatna pan kihemkhia inla ci hi. Eite i muhdah ding pen bang hiam cih leh siatnate. Amen. Tuate i muhdah ding, tuate panin ah i paikhiat ding, i kikep ding pen i Topa in hong deih ahi hi. A nihna bangci lai hiam cih leh a hoih bawl ding lamsang pen hahkat ding, hanciam ding hi hang ci. Halleluiah. Siatnate mudah a, a hoih bawl ding pen hanciam ding. Amen. Tua bek tham lo in ah kilem nading hanciam un ci lai hi. Halleluiah. Mihing i hih manin ah kilem ding pen baih lo. Tua ahih manin ah i Topa in kilem lo cih pen hong tel lua ahih manin ah i kilem ding pen aman hong gen ahi hi. Mihingte pen kimudah thei i hih lam, mihingte pen kikhasiasak thei i hih lam, mihingte khat veivei ki-it zo lo i hih lam pen i Topa in hong tel lua ahih manin ah i ki-it ding, lungsim siangtho taka, lungsim tak tawh ki-it ding. Halleluiah. Khat le khat i kipanpih ding, khat le khat kilem ding, i hanciam khop ding pen Topa in hih a kammal tawh eite tha hong pia ahi hi. Bangci lai hiam cih leh i hanciam khopna sungah, Late sungah bangci hiam cih leh i phak mateng hanciam ding ci lai hi. Halleluiah. Gentehna bangin ah nih le thum bang lam tonkhawm in ah a hat zaw deuhte na nawh pai in ah a nungah a hat lo zaw deuhte in kidelh thei hi. Tua bangte ah bangci hiam cih leh ei zong i nuntakna sungah, tua bang i nuntakna sungah i hat zawk kei leh zong i hanciam ding. Halleluiah. Itna i neih zawh kei leh zong itna i neih zawh nadingah i hanciam ding. Kilemna i neih zawh, i muh zawh kei leh zong kilemna i ngah zawh nading i hanciam khop ding, i delh ding, i phak mateng i delh ding i Topa in hong deih, hong lunggulh ahi hi. Tua ahih manin ah a neu 9-na, Roma lian 12 a neu 9-na a tawpna bangci hiam cih leh a hoihte lenkip ding hi ci hi. Tua leh i letkip ding bang ahi hiam cih tua mite in hong lungdamsak, khat le khat kilungdamsakna, halleluiah, tuate lenkip ding, khat le khat ki-itnate, khat le khat hamphat ding mate, hamphatnate i kipiak ding cihte, a hoih lamte pen i letkip ding le i pom ding i Topa in hong deih ahi hi. Itnate, kilawmtatnate, khat le khat kihuhnate, kipawlna, kipawlkhop theihnate pen, ute naute, tuate pen i letkip ding, tuate a hoihna ahih manin i letkip a i hanciam ding ahi hi. Korin nihna a lian 6 a neu 6-na sungah bangte lenkip ding hiam cih leh siangtho takin nuntaknate lenkip ding ci hi. Halleluiah. Sianthonate lenkip ding. Tua khit teh a nihna ah bangci lai hiam cih leh thutheihnate zong lenkip ding ci hi. Tua khit teh lungduainate zong lenkip ding, migitna zong lenkip ding, Kha Siangtho huhnate, itna taktak neih ding cihte i letkip ding pen i Topa in hong deih ahi hi. Hih munah i Topa in khat le khat i ki-itna sungah eite in i haksat hun, ahih kei leh i lungkham hun, ahih kei leh nop i sak hun cih ciang bekah eite a kihuh a kipanpih hi lo a, nisima i Topa Jesu nungzuihna, i upna sungah khat le khat i ki-it a, khat le khat i kipanpih ding, i hanciam ding, a hoih lote i pel a, amen, i nusiat a, a hoihnate pomkhawm a i letkip ding pen i Topa in tuni-in ah Khristian nuntakna sungah a thupi mahmah, ama i kammalte hong pulak ahih manin ah, ute naute, i nuntakna sungah i hanciam ding ahi hi. A neu 10-na sungah unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang han kidem un ci hi. Halleluiah. A nihna, a khatna bang ci hiam cih leh na ki-itna uh lungsim takpi tawh ci hi. A nihna sungah unau ki-itna lungsim nei un ci. I Khristian nuntakna sungah ei pen unau ki-itna lungsim ci sese hi. Unau cih teh si khat, amen, sa khat sung pan a kipiangkhia, a kipai thei lo, a kinil thei lo, a kinusia thei lo cihna hi. Ei zong Khristian Topa i upna sungah thu-um mite pen unau bangin ah i nuntak ding. Halleluiah. Unau bangah i ki-it ding. Khat a nat leh khat a na, khat a dah leh a khat zong a dah i hih ding. Khat a lungdam leh a khat zong i lungdampih theih ding. Halleluiah. Tua dinga Topa in hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah hih munah unau ki-itna lungsim neih ding, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang pen i hanciam ding ahi hi. Khatveite kizahtak bawl ding pen baih lo cihna hi. Khat le khat zahtakna kipiak ding pen haksa cihna hi. A iang tua a baih lopi mah, a haksapi mah bang ci hiam cih leh hih munah tua lam pen hanciam ding, kidem bawl ding hi hang ci se hi. Halleluiah. Kizahpih lamsang pen, khat le khat thapiak ding lam Topan hong deih lo. Khat le khat kidem ding. Amen. Kizahtakna lamah kidem ding ahi hi. Hih munah Peter nihna a lian 1 a neu 7na sungah Topan bang ci hiam cih leh, Pasian deih bangin na gamtatna uh sanggam ki-itna tawh na behlap un ci sese hi. Halleluiah. Pasian deihna ahih leh, Pasian deihna bang gamtatna ahih leh bang hiam cih leh sanggam ki-itna tawh i behlap ding. Halleluiah. Tua pen i Topan hong deih hi. Tua sanggam ki-itna tawh i behlapnate pen hanciam khawm lai ding ci lai hi. Halleluiah. I Topan i Khristian nuntakna sungah khat le khat a ki-it ciang bek, a kipanpih ciang bek hi lo a, unau sanggam ki-itna bangah ki-it in ah, khat le khat kizahtak bawlin, khat le khat i hanciam khawm ding i Topan hong deih ahi hi. Itna thupi tawh bang ci lai hiam cih leh behlap ding ci. Halleluiah. Ute naute, i Topan Peter nihna a lian 1 a neu 7na sungah a gen mah bangin ah, i Pasian deihna bangah i gamtatnate itna tawh i behlap ding, sanggam bangah itna tawh behlap a, tua sanggam bangah itnate itna thupi tak tawh i behlap ding pen i Topan hong deih ahi hi. Hebrew a lian 13 a neu 1na sungah bang ci hiam cih leh, Khrist sungah unau bangin na ki-itna uh zomsuak ding. Halleluiah. Khatvei ciang bek ki-it ding, khatvei ciang bek itna kilak ding cih bang hi lo a, i Khristian nuntakna sungah i nuntak laiteng pen tua Topa i hong piak itna, amen, sanggam banga ki-itna, tuate pen i zop paisuak ding Topan hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, i Khristian nuntakna sungah itna pen khatvei nihvei bek cih bang hi lo in ah, i zopsuak det ding Topan hong deih ahi hi. Thessalonika masa lian 4 a neu 9na sungah, khat le khat na ki-itna ding uh Pasian in note sungah hong hilh khin zo hi ci. Topa i upna sungah, i Khristian nuntakna sungah khat le khat ki-it ding pen i Topan hong guan khin, hong hilh khinsa hi ci. Tua Topa itna sungah itna pen pa khin. Zong tawmtawm kul lo, hanciam tawmtawm kul lo, ahih kei leh, bangci ding a, kan tawmtawm kul lo a, tua Topa itna sungah na khempeuh, tua itna khempeuh, tua sanggam itna, lungsim tak tawh itna, siangtho tak tawh itna khempeuh pen kihel khin a cihna ahi hi. Tua ahih manin ute naute, i Khristian nuntakna sungah i Topan hong deih hi leh itnate pen zomsuak a, halleluiah, tua Topa itna sungah tua itnate a kihel khin ahih lam phawk dih hi hang. Thu-um mi hi napi in ah it zawk nei, it loh deuh nei cih khawng i neih khak loh ding. I vekpi a Topa itna sungah i vekpi a itna, i Topa itna kihel khin ahih manin ah tua itna i neih kim ding. Halleluiah. Hehpihnate i neih kim ding. Tua pen i Topa hong deih i Khristian nuntakna ahi hi. Johan a lian 13 a neu 34na sungah bang ci hiam cih leh, kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un ci. Topan amah i thupiakna thak sungah ken zong note kong it mah bangin ah note zong khat le khat na ki-it un, na kihehpih un ci hi. I Topan eite amah hong it, amah in eite hong it mah bangin ah eite zong khat le khat Topa itna tawh ki-it ding. Halleluiah. Topa i itna tawh ki-it a, Topa i itna tawh khat le khat i kihuh a, i kiman, i kipanpih nak leh ute naute, i Khristian nuntakna sungah a bukim nuntakna ahi hi. A nuai-ah a lian 10B-na ah bang ci hiam cih leh, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un ci. Tua leh bangdan bangin ah eite kizahtak ding lamah kidem ding hiam cih leh, Roma lian 13na sungah bang gen hiam cih leh, Zahtak dingte zahtak bawl in ah, pahtawi dingte pahtawi bawl, pahtawi ding ci se hi. Ute naute, bang dan a zahtak ding, i zahtak dingte zahtak bawl a. Halleluiah. I pahtawi huai, a pahtawi huaite i pahtawi ding pen Topa in hong deih ahi hi. Tua pen khat le khat kizahtak bawlna, khat le khat kithupi simna, khat le khat kitihmat piuhna ahi hi. Tua ahih manin ah Philippi a lian 2 a neu 3na sungah, huaihamna lungsim le kisialhnopna lungsim tawh bangmah gamta kei un ci. Huaihamna, kisialhnopna lungsim tawh gamtat ding i Topa in i Khristian nuntakna sungah hong deih lo ahi hi. Tua ahih manin ah hih munah bangci hiam cih leh, kiniamkhiat ciat unla, midangte thupi ngaihsut zaw un ci. Huaihamnate nei lo zaw in ah kiniamkhiat a, halleluiah, mite thupi sam, mite thupi simna, mite thupi saknate i neih ding i Khristian nuntakna a kisam ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, Khristian nuntakna kisap pen kiphatsakna, kisaknate hi lo zaw a, kiniamkhiatna, halleluiah, mite pahtawi theihna, mite khat le khat zahtak bawl theihna le amau i nuntakna sungah limpha hih ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Peter masa, Peter nihna a lian 2 a neu 17na sungah bangci hiam cih leh, mi khempeuh zahtak bawlin thu uppih mite na it unla ci hi. Halleluiah. Mi khempeuh pen zahtak bawl ding. Ahi hangin ah i thuppihte i it ding Topa in hong deih ahi hi. Ute naute, khatvei teh en mi khempeuh it sawm thei mate. Ina, i Topa in it ding a cih pen en i thuppihte sang midang khawng it zaw thei. It ding deih pen Topa in i thuppihte, i kianga omte, amen, i biakpiak khoppihte, tuate tungah itna i neih ding. Halleluiah. Ahi hangin ah mi khempeuh tungah zahtakna i piak ding i Topa i kammal sungah om ahi hi. Mi khempeuh pen zahtak bawl ding. Pasian zahtak bawlin kumpite zong zahtak ding ci hi. Halleluiah. I kumpite thu i manna pen i kumpite i zahtakna ahi hi. Vak lo ding cihte i vak lohnate, ai dia, ina, i kumpite i cih bangbanga i thumanna, i gamtatna pen i zahtak piakna ahi hi. Tua mah bangah i Topa i thute, i Topa i hong ciamte, amah i hong sawl thute i manna, i zuihna hangin ah i Khristian nuntakna sungah i nuntak leh i Topa i zahtakna, i Topa i thupi simna, amah i biakna na hi gige hi. A neu 11na ah, thadah kei unla, nakpi takin na sem un, ci hi. Ute naute, i Topa in eite thadah dinga hong deih lo ahi hi. Na pen sep mawkmawk ding ciang bek hi lo a, nakpi taka na i sep ding, hanciam taka na i sep ding, haksa ta leh sep ding cihna hi. Ut ta kei leh zong sep ding, khasum zong tawm ta leh zong sep veve ding. Halleluiah. Khasum tawm ciang na sem nuam lo pawl zong om i hih manin ah, tua bangah i om khak loh ding. Hi na, hih munah bangci lai hiam cih leh, lawp mahmahna lungsim tawh ci sese hi. Halleluiah. Khatvei teh na i sep teh tavuan a yah bek ciang tawh kisem thei a, sawlman nading ciang bek, khasum ngah nading ciang bek na khawng kisem thei hi. I Topa in tua ding hong deih lo a, lawp mahmahna tawh, halleluiah, i sepna khat peuhpeuh ah i lawp nak leh nop lo cih bang om lo hi. Ute naute, nuam lel hi. I lawp nak leh na khempeuh nuam lel hi. Tua ahih manin ah i Topa in hong deihna ah hanciam taka na sem a, lawp mahmahna tawh na sem ding hi hang. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah i sepna uh ah Topa ding na sem i hih ding. Halleluiah. I Topa in ama ding na sem ding pen Topa in hong ngam mahmah a, ama sungah i sepna sungah lawp mahmahna tawh, amen, i Topa na i sep ding. Khatvei teh Topa na sem ding cih teh, Pasian thu gen a, pulpit tungah ding ding cih bek hi lo a, Topa i nasepna pen a kimu thei lo, mite in zong theihpih lo, mite in zong thupi a sak khol loh zong na hi kha thei hi. I piakkhiatnate, itna i laknate, i kalsuannate pen i Topa dingin ah nasep hoih a sem hi gige hi hi, ute naute. Tua ahih manin ah i sepnate thupi lo, neu cih bang om lo a, Topa dingin na khempeuh pen thupi, Topa min a ding ahih nak leh Topa in hong thupi sa ni cih pen i phawk ding ahi hi. Paunak sungah bangci hiam cih leh, thadahte an na pia kei un ci lai hi. Tua ahih manin ah i Topa in thadah ding hong deih loh dan. Tua ahih manin ah Topa in ama na sem dingte zong hong a teelte Lai Siangtho sungah ama nungzuite sapte, Peter-te, mate, Matthew-te, Andrew-te a sapte buai mahmah ngabeng nangawn a, ahih kei leh siah donga a buai mahmahte, a buai kawmkal lak panin ah Topa in amah nungzui dingin ah samkhia lel hi. Tua mah bangin ah i Topa i eite hong deihna mawk om om lo a, halleluiah, na khat teitei tu laitak na kisem thei lo ci-a luplup ding bek hi sam lo a, nasep theih ding tam lua hi. Thu nget theih ding hun om hi. Pasian kammal sim ding, tuate zong nasep mah ahi hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuate pen i mangngilh het loh ding. A neu 12na bang ci lai hiam cih leh, lametna neihna hangun lungdam un ci. Halleluiah. Bang hang eite lungdam thei lo? Bang hang eite suakta thei lo? Bang hang eite lungkim thei lo? Lametna nei lo cihna hi pah hi. I Topa in ah lungdam ding hong gen a. Amen. Hih a neu 12na sungah lungdam tawntung ding Topa in hong deih. Tua lungdam tawntungna pen lametna bek ahi hi. Lametna nei lote cikmah hun ah lungdam thei lo hi. Ute naute, tu laitak i hihnate gentheih huai mah, haksatna mah, lungkham huai mah, ahi hang lametna neite tua bang hunte sung mah panin ah lungdam thei veve. Halleluiah. Tua bang lungdam theihna, tua banga kipak theihna, tua banga Topa phat theihna pen bang hang? Topa hong piak tua lametna ahi hi. Halleluiah. Ni khat ni teh ei a nuamsa dingte, ni khat ni teh ei a cidam dingte, ni khat ni teh a lawh a cing dingte i hih lam pen i kiphawkna, i lametna i letkip nak leh, ute naute, lungkham luat ding om lo a, khasiat luat ding zong om lo a, lungdam ding. Halleluiah. Lametna tawh i nuntak det ding Topa in hong deih ahi hi. Hih munah Luka lian 21 a neu 19na sungah bang ci hiam cih leh, hih bangin thuak zo le uh cin nuntakna taktak ngah ding na hih manun kiptakin om un ci hi. Ute naute, i Khristian nuntakna sung a baih om tuan lo hi. A nuamsa dinga Topa in hong sam lo a, zong hong teel lo hi. Amah thuak bang haksatna a thuak ding. Halleluiah. Tua sung mah panin ah kiptite a i om ding, i letkip ding, i upnate i khahsuah loh ding Topa in hong deih hi. Tua ahih nak leh tua lametna in, tua upna in eite hong kalsuanpih ding a, amen, hong lungdamsak zo veve ding a, eite sungah tua nopna daihnate Topa in hong guan ding ahi hi. Luka lian 18 neu 1na sungah lungkiat loh ding Jesu in a genna bang ci hiam cih leh, meigongnu khat le thukhen pa i nuntakna sungah bang ci hiam cih leh, meigongnu in ah thukhen pa kiangah ka thu hong khensak in ci a haksatnate a va gen teh, tua thukhen pa in ah na awlmawh khol lo in na om hithiat hi. A hiang tua meigongnu in bang ci hiam cih leh, lungkia lo a, kikoko a, sun a zan a va gengen va pulaklak ahih manin ah tua thukhen pa in ah bang ci hiam cih leh, hih meigongnu thu ka khensak kei leh hong nawngkaisak zaw thei ahih manin ah a manlang pen in ah thu ka khensak loh phamawh hi, ci-in ah Jesu in thugentehna nei hi. Hih munah lungkiat loh nadingah ute naute, i Topa in hong thapiakna meigongnu bangin ah, hih meigongnu kikohna bangin ah ute naute, ei zong i kikoh det ding. Lungkia lo a Topa kiang i zuat det ding. Lungkia lo a Topa i naih det ding Topa in hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah a neu 13na bang ci hiam cih leh, na Khristianpihte uh a kisapna bangun na neihsate uh na hawm unla, zin le lengdo a siam mite na hi ta un ci hi. Ute naute, i Topa in hong deihna sungah bang hiam cih leh, eite zin le lengdo a siam ding. Halleluiah. A kisam mite a huh ding, a panpih ding, i neihsate a zekkhawm ding. Halleluiah. A hawm dinga Topa in eite hong deih ahi hi. Hebrew lian 13 a neu 16na sungah khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh ding uh mangngilh kei un ci hi. Halleluiah. Hih bang gamtatnate Pasian a lungkimsak biakpiakna ci hi. Halleluiah. Khatveite en biakpiakna khawng pen khutlap a, music tum a, lasakna khawng bek sa kha hi hang. Hi lo hi, ute naute. I Topa i deih biakpiakna ahih leh i gamtatna tawh, limpha tawh i sepkhiat a, halleluiah, i neih sunsun a nei lote tawh hawmkhawm a, nekhawm a, a gilkial dangtakte, tuate tawh Topan a lungdam khawm dinga hong deih. Tua pen Topa lungkimsak biakna ci hi. Halleluiah. I Topa lungkimna biakna pen, ute naute, gamtat hoihna, sepkhiatna zong kipa ahi hi. I lungsim tawh biakna bek hi lo a, khut le khe tawh biakna bek hi lo a, sepkhiatna zong ahi hi. Amen. Biakpiakna sungah i Topa lungkimsak ding malkim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Peter masa lian 4 neu 9na sungah bang ci hiam cih leh, khat le khat maitai takin zin le leng na kido un ci hi. Halleluiah. Khatvei teh lengna khawng i deih loh mel tek, i deih phat loh ci ding hiam mate, tuate khawng om teh i maitai zo lo thei hi. I Topan zin le leng i neih teh maitai taka i zinte, i lengnate i do ding Topan hong deih ahi hi. Hih munah Mate lian 25, a neu 35na bang ci hiam cih leh, Topa in tua banga gilkialte an piakna, zindona, vehnate ah bang ci hiam cih leh, ka gilkial laitaka an nong pia a, ka dangtak laitaka tui nong pia a, ci hi. Khualmi ka hih laitakin ah zin nong do hi, ci hi. Ute naute, hih banga gilkialte an piakna ah, dangtakte tui piakna ah, zin le lengte maitai taka i dona ah, mite a do a pia hi lo a, i Topa tungah a pia, i Topa lengna a dodo i hih lam pen i phawkkhak ding. Abraham bangin ah lengna do, zin do a siam dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah Mate lian 4, a neu 44na sungah bang ci hiam cih leh, Roma lian 14na sungah, Roma lian 12 a neu 14na sungah, no a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu na ngetsak unla ci. Tua bang mite samsia lo in ah thupha pia zaw un ci hi. Ute naute, i Topan i Khristian nuntakna hong deih ahih leh hong bawlsia mite thupha piak ding hi zaw hi. En khatveite thupha hong i piak mite kuate hiam cih leh, eite hong lungkimsak, eite i lunggulhna khawng hong pia mite khawng en tuate bek thupha pia thei hi hang. I Topa hong deih Khristian nuntakna sungah i thupha piak dingte kuate hiam cih leh, hong bawlsia mite, eite hong simmawh mite a dingin ah thu ngetsak zaw ding, thupha i piak zawk ding pen i Topan i Khristian nuntakna sungah hong deih ahi hi. Khatveite tua bang bawlsiatna, gensiatna, ahih kei leh simmawhna hong piak, hong piate khawng thu ngetsak ding, thupha piak ding khawng baih lo thei hi. Ahi hang i Topan i Khristian nuntakna sungah tua bang mite tungah thu i ngetsak a, thupha i piak ding i Topan hong deih ahi hi. Mate lian 5 neu 44na sungah bang ci hiam cih leh, na galte uh na it unla, a hong bawlsiate a dingin ah thu na ngetsak un ci hi. Ute naute, i Topan hong deih ahih leh i galte it zawhna, halleluiah, hong bawlsia mite tungah thupha piak zawhna, tua pen i Khristian nuntakna sungah i Topan kisam a sak mahmah, i Topan hong lunggulh mahmah nuntakna ahi hi. Tua ahih manin ah i galte ahi hong khasiasak thei, hong lungkhamsak thei, mite hong simmawh theite, tuate thupha i piak zawk ding, tuate a dingin thu i ngetsak zawk ding. Amen. I thuk kik lo a, itna i lak zawk ding Topan hong deih ahi hi. Luka lian 6 a neu 28na sungah bang ci hiam cih leh, no a hong phuisamte thupha na pia unla, no a hong bawlsiate a ding thu na ngetsak un ci hi. Korin masa lian 4 a neu 14, Korin masa lian 4 a neu 12 bina ah bang ci hiam cih leh, hong kisamsiat ciangin thupha ka lehpiak uh a, hong kibawlsiat ciangin ka gumthuak uh hi ci. Paul in Korin mite tungah a laikhakna sungah mite i simmawhna, mite i hamsiatnate, samsiatnate tampi tak na na thuak hi. Ahi hangin ah Paul in bang na ci hiam cih leh, hih bawlsiatnate ah aman thupha ka na pia zo a, tuate pen ka gumthuak hi ci. Gumthuak cihte, ute naute, baih lo ding cihna hi. Ahi hang tuate pen thuak tite a, i Topa hanga thuak zawhna, Halleluiah. Ei mai-ah i makaipite, ei mai-ah i Topa Jesu mahmah in a thuaknate ngaihsun kawmah en zong tuate i gum thuak ding. Halleluiah. Tuate i va thuk kik lo a, i va dawn kik sese kul lo a, Topa sungah en i thuak ding, thu i ngetsak zawk ding i Topa in hong deih ahi hi. A neu 15na sungah bang ci hiam cihleh, a lungdam mite lungdampih unla, a dah mite dahpih un ci hi. Halleluiah. I Topa in a lungdamte tawh a lungdam khawm ding, a dah mite tungah i kipak lo a, i dah khoppih ding, i hehnep ding Topa in ei i Khristian nuntakna sungah hong deih ahi hi. Bang hang hiam cihleh ei Khristian nuntakna sungah thu-um mite pen pum khat bang, pumpi khat bang hi ci hi. Bang hang hiam cihleh khutme khat na leh, ahih kei leh i kheme khat na leh, i pumpi dong, i luzang dongah, i ngaihsutna dongah kithuak a kiphawk kha hi. Tua mah bangah i Khristian nuntakna sungah khat le khat a lungdam leh i lungdampih zawh ding, khat le khat a haksatna i thuak leh i thuakpih khop ding Topa in hong deih. Bang hang hiam cihleh i thuakpih zawh kei a, i lungdampih zawh kei leh pum khat sa khat hi lo cihna hi. Tua manin ah Khristian nuntakna sungah Paul in a genna sungah eite pen Khristian nuntakna sungah pumpi bang hi ci hi. Hih i lu pen Khazih hi ci hi. Halleluiah. I pumpi sungah i khutmete, i khemete na leh i vekpi ah i thuak khop mah banga, i Khristian nuntakna sungah khat le khat i natna i satnate ah i thuak khoppih ding. Halleluiah. I nopna ah i noppih ding Topa in hong lunggulh ahi hi. Korin masa a lian 12, a neu 26na sungah, khat in natna ngah leh a vekpi un thuak khawm uh a, khat in phatna ngah leh a vekpi un lungdam khawm uh hi ci. Tua pen i Khristian nuntakna sungah pumpi bang nuntakna i Topa in i hih ding hong deih ahi hi. Roma lian 12, a neu 16na sungah, mi deidan loin a kibangin en un. Kiphasak loin mi neute tawh kikhawl thei unla, kipilsak se kei un ci hi. I Khristian nuntakna sungah i Topa hong deih ahih leh mite deidan lo a, kiphatsakna lungsimte nei lo a, mite neu et sese lo a, ei le ei i kipilsak loh ding i Topa in hong deih ahi hi. Roma lian 15, neu 5 le 6na sungah Topa hong deih bang a hiam cihleh, i lungsim kikhat a, halleluiah, Khazih deihna banga i nuntak a i gamtat ding Topa in hong deih ahi hi. Peter masa lian 3, a neu 8na sungah, lungsim le ngaihsutna kikhat nei-in unau bang ki-itna lungsim i neih ding, khat le khat migi a i kiniamkhiat ding pen i Topa in hong deih ahi hi. A neu 17na sungah, midangte gitlohnate thuk kik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. Ei hoihsakna ciang bek tawh nungta lo a, mi khempeuh hoihsakna ngaihsut a, ngaihsutpih a, Topa deihna banga i Khristian nuntakna i neih ding ahi hi. Peter masa lian 3, a neu 9na sungah bang ci hiam cihleh, hong bawlsiate siatna tawh thuk kik loin, hong samsia mite samsia kik kei unla, Pasian in note a hong sap lai-in thupha a hong piak dingin a hong ciamsa ahih manin, hong bawlsia mite, hong bawlsiate thupha tawh na thuk kik zaw un ci hi. Mate lian 5, neu 39na sungah, a gilote na thuk kik kei un ci hi. Bang hang hiam cihleh, na pang langkhat hong kibet leh a langkhat na dawh zaw lai un ci hi. Ute naute, Khristian nuntakna sungah simmawhna, bawlsiatna khawng kithuak kha thei hi. Mite i betna khawng kithuak kha thei hi. Topa in hong deih ahih leh tuate pen thuak a, a langkhat nangawn i dawh zawk ding pen i Topa in hong deih ahi hi. Hih munah bang deih, bang phawksak hiam cihleh, Topa hangin ah thuak zawhna, Topa hangin ah khat le khat mawh kimaisak zawhna Topa in hong deih ahi hi. Korin nihna a lian 8, a neu 21na sungah, Topa hoihsak bek hi loin mite in zong hoihsak, mite in zong hoih a sak ding bangin na na sem un, na gamta un ci hi. Topa hoihsak ciang bek tawh gamta lo a, mite hoihsak ding ngaihsun a i gamtat ding, i luhek ding i Topa in hong deih ahi hi. Bang hiam cihleh, amah mite tawh kilem ding Topa in hong deih. Halleluiah. Topa tawh bek kilem hi lo a, amah mite tawh zong a kilem ding Topa in hong deih ahi hi. a neu 18na sungah bang ci hiam cih leh, a hih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem nadingun hanciam un ci hi. I Topa in mi tawh kilem ding. Halleluiah. Mi tawh kiselsel a kitot ding, kikhasiatsak ding pen Topa in hong deih lo a, mi tawh a hih theih laiteng i kilem ding pen i hanciam ding Topa in hong deih ahi hi. Hebrew lian 12 a neu 14na sungah nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo hi ci hi. Tua ahih manin ah i Topa hoihna i muh theih nadingin ah khat le khat kilem a, khat le khat i ki-it ding. Tua dan sianthona le ki-itna bek tawh Topa hoihna kimu thei ahihna Topa in hih munah hong lak ahi hi. A neu 19na sungah, lawmte aw, na hehna uh kuamah tungah thukkik kei unla, Pasian thukkik dingin koih lel un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah keimah in amaute tungah ka thuk dinga, midangte a gimsak bangun ka gimsak ding hi, Topa in ci hi, ci-in kigelh hi. Hih munah ute naute, Roma lian 12 a neu 19na sungah Topa in ei hehna khawng i thuk kik loh ding, phu khawng i lak kik loh ding Topa in hong deih ahi hi. Hihte pen keima lak ding hi, phu lakpa keimah ka hi hi, ci hi. Hebrew lian 10 a neu 30na sungah phu lakna keimah a hi a, ka thuk kik ding hi a cipa Pasian ahi hi. Ei lak ding, ei thuk kik ding Topa in hong deih lo a, Topa in tuate pen keima a, keima thuk ding, keima lak, keima phu lak ding, keimah ka hi hi ci. Thessalonika masa lian 4 a neu 6na sungah khat le khat, khat le khat kikhasiasak lo a, Topa deihna banga i nuntak ding Topa in hong deih ahi hi. A neu 20na sungah, tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah na galte uh a gil a kial le an na pia unla, a dang a tak le tui na pia un. Tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nadingin a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin gamta zaw un ci. Ute naute, i galte pen muhdah ding Topa in hong deih lo a, i galte pen it ding le, halleluiah, i galte a gil a kial zenzen le zong an i piak ding, a dang a tak le zong tui i piak ding, a deih om le zong i piak ngam ding, tua zah donga i lungsim i kizawh ding i Topa in hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Luka lian 6 a neu 27na sungah, na galte uh na it unla, no hong mudah mite tungah a pha na bawl un ci hi. I galte it zawk ding, i galte tungah a pha i bawl zawk ding i Topa in hong deih ahi hi. A tawpna ah, a neu 21na sungah, tua ahih manin gitlohna in kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na hi ta un ci. Ute naute, i Topa in i Khristian nuntakna sungah gitlohna i kizawhsak loh a, amen, a pha i kizawhsak, a pha a hoih i bawl ding Topa in hong deih ahih lam tuni-in ah i Khristian nuntakna sungah Topa in, Roma lian 12 a neu 9 panin ah 21 tawh ei a tate hong hopih ahih manin ah i nuntakna sungah khat le khat, unau sanggam bang ki-it dingin ah Topa in hong deih ahihna, khat le khat Topa deihna banga i gamtat ding, tuate in pen Topa a lungkimsak biakna hi a cih mah bangin ah ute naute, i nuntakna sungah tua bang a nei zo dingin ah Topa in mimal kim le a hanciam dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen cih tua tuni-in ah Bible study tua zah hisak ni. Halleluiah. Tu zingsangin ah Topa in i omna tekah hong kem in ah, April kha sung tawntung Topa in hong kem in ah, haksatna lungkhamna tampi takte kawmkal sung panin ah Topa in zato innte tawh hong kipelhsak in ah, cidamna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. April kha sung tawntung haksatna lungkhamna tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah Topa in tuate tawh i nuntaknate hun hong beisak lo in ah, eite adingin a hoih pen ngelna a nei Topa in ah, tuni tan ciang damna hong pia ahih manin Topa hoihna nisimin ah eite adingin kicing hi ci-in ah hih mun panin Jesu min tawh i pulak masa hi. May kha kal masa, cidam takin ah kei le na it, kei le ka innkuan, nang le na innkuan cidam takin i om omna tek panin Topan hong dawnsak in ah, Topan cidamnate hong pia lai ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko ding hi hang. Biakinn ah pai in ah ama min phat thei lo in ah ama tungah lungdam i ko thei kei a, ahi zongin ah i om omna mun san panin Topa zuan in ah, Topa khephung mah beel in ah, Topa mah liansak in, Topa minte mah phat in, Topa hong piaksa a kammalte mah lungngaingai in Topa itna mah i lungngaih det ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah, Jesu min tawh kipulak hi hang. May kha pen beisa kumte, nite, khate tawh kibang lo ding a, tuam khat dang in ah hong om a, ahi zongin ah Topan ei a ding a siatna ngen lo a, note a ding geelna ka neih pen kei bekin ka thei hi a ci pan ah, na siat nading uh hi lo, na hoih nading uh ci ahih manin ah Topa geelna bangbang ah i lungkim theih ding cih pen tuni in ah kipulak hi hang. Tua ahih manin ah Jesu nang kong neih khak mah hampha ing i cihcih ding pen thupi penpen. I haksatnate, i lungkhamna, a piang thute i ngaihsut sangin ah hih a piang thute tungah Topa hong itna, aw Topa na sepnate lamdang si e ci-in ah, Topa hoihnate mah lungngai zaw a, Topa sepna na la, Topa sepsanate, a letnate, a hoihnate mah i sut det ding cih pen thupi ka sa zaw mahmah hi. Tua ahih manin ah To Jesu nang kong neih mah hampha kisa penpen in cih la tawh Topa min phat khawm ziahziah ni. To Jesu kan neih manin bang dang thupi om ta lo. To Jesu nei kei a ding a hun hi. Siamna, sanna, haunate bangmah nei lo ka hi zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Khangsap hunte hong tung a, lametna a bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Theipi kongpa lun loin huan a ngangta bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Zaitha hanna hong bei in, palai ni hong vul zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Tek le huai hun hong tung a, tungsun ni a kai ta zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Khangsap hunte hong tung a, lametna a bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Theipi kongpa lun loin huan a ngangta bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei Ei a ding a hun hi. Saitha hanna hong bei in, palai ni hong bul zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Tek le huai hun hong tung a, tungsun ni a kai ta zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bang teng sa hin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. To Jesu nei, To Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lel hin hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. To Jesu nei, To Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Halleluiah. To Jesu i neihna ka hilh eite a dingin a thupi penpen hi khin ta hi. Amen. Bang dang teng sangin ah Topa Jesu i neih pen ei a dingin ah a hoih penpen, a manpha penpen hi. Tua ahih manin ah, tua Jesu in eite pen hong tuam it lai-in ah, eite a dingin ah Topa in ah, sep lah khat zong a nei lo i Topa ahih manin ah hong tuam it den i Topa khatvei i lungsim khempeuh tawh biakhawm lai ding hi hang. Ka nuntakna dangah na khut sung tung nong kem, i tak lopi mah itna tawh nong sam hi. A mawh pente nangawn na itna ang nong hon, na hehpihna nisim nong pia hi. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngai ciangin lungdamna khituite nang hong pha zel, mong nei loin na hong tuam it den pen na lungtang sungah kei nong koih zong ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hih man hi zong, bei thei loin na hong lainat den pen na lung sungah kei pomcip zong, nang lo muan dang nei keng To Jesu, ka it pen nang na hi. bang lopi mah nong itna nong hlakkhia. Thona na hi, ka nuntakna bulpi, ka lametna nang kiang pan bek hi. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngai ciangin lungdamna khituite nang hong phat zel. Vong nei lo itna hong tuam it den pen na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hi man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen na anghlawm sungah nong pawmcip zong nang lo muan dang nei keng To Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang bek na hi. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa ka nei nong sang, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zong. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa ka nei nung sang, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mailam bang piang, mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa ka nei nung sang, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi. Mailam, mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa ka nei nong sang, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mong nei lo itna hong tuam it den pen na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hi man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen na anghlawm sungah nong pawmcip zong na nei keng To Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang bek na hi. Khatvei Topa tungah lungdamna ko khawm ding hi hang. Mailam bang piang ding thei kei hang, ahi zongin ah Topa, oh, nang kong neih manun Topa Pasian ka lau kei hi ci-in ah Topa tungah khatvei, oh, i upnate thaksuaksak in, i upnate tawh Topa hih theihnate pulak khawm ding hi hang. Halleluia. Lama lama sidi lama pa pa pa. Oh, mailam bang piang ding thei kei ung ahi zongin Topa, oh, nang kong um uh hi Topa, nang kong muang uh hi Topa, nang kong nei nungsang patau kei ung Topa, nang kong nei nungsang un Topa. Lau nading bangmah om kei Topa. Na khempeuhte a piangsakpa nang hi teh. Na khempeuhte a lenpa nang hi teh. Na khempeuhte a ukpa Topa nang hi teh. Nang kong muang uh hi Topa, nang kong um hi Topa. Halleluia. Lama la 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 se, la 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 se. Oh, lama lama sa lama ba ba. Nang sungah Topa dong pomcip khin hi Topa. Oh, nang sungah Topa na tate dong pom khin zo hi Topa. Lau nading bangmah om kei Topa. Mailam a piang ding thu khempeuh nang khut sungah om hi Topa. Oh, na thei lo a piang khat zong om kei Topa. Oh, kote a dingin geelna na neihna Topa nang bekin na thei a. Oh, kote siat nading hi lo Topa. Oh, kote hoih nading na geelna na neih nang bekin na thei hi Topa. Halleluia. Oh, lama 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 se. Oh, nang hong liansak ung ei Topa. Mailam hun khempeuh a lenpa nang kong pahtawi uh hi. Halleluia. Lama lama sidi lama mama ma. Halleluia Topa. Oh, Jesu, tu zingsangin nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, nang kong liansak uh hi. Mailam hun a lenpa, mailamah bangbang a piang zongin Topa ka lau kei uh hi. Nang tawh Topa Pasian, Topa tonkhawmin, nang tawh nungta khawm peuh leng Topa, oh, buainate, haksatna, lungkhamnate hong zo ngei lo dinga, tuate tungah hong zawhpih ding pa nang tawh tunin Topa tonkhopna mah ka ut penpen uh hi. Halleluia. Lama ka shala pa pa pa. Halleluia. Lama ka shala pa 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 pa. Oh, Topa lungdam ung. Pawlpi mite ahi zongin Topa, leitung bup a om Topa, oh, tuninah Topa Pasian na mite tuninah Topa, nang mahmah in Topa Pasian bittakin hong kem khin zo na hih manin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Phatna la sungah mah bangin Topa mailam bang piang ding thei kei ung ahi zongin Topa, oh, patau lo ling lo takin Topa, oh, nangmah sungah Topa kilam ngiatin, nangmah Topa Pasian hong bel ngiatin, nangmah mah Topa Pasian hong liansak ngiatin, nangmah sungah Topa a lungkim thei ngiat dingin ah, mimal kim khat ciat Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Kong omna tek uah Topa Pasian nangmah aw nemte hong zasak ngiat inla, hong thakhauhsak ngiat inla, Pa Pasian ka lamet uh ahi Jesu nangmah Topa hong mitsuan tawntung zo ding mimal kim khat ciat nangman thupha hong pia ngiat lai ta in. Hih tan ciang gualzawhna nong ngahsak Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neih lai hun khempeuh zong Kha Siangtho nangmah mun kong pia lai uh hi. Tu zingsangin Topa Pasian kote laizangah na kammal tawh thapiakna nei ding na tapa muk le kamte hong zatsak inla, na kammalte Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangmah ompihna a lamdang a khum ngiat Topa, aw ka zak ngei nai lo uh Topa, nangmah aw nemte na kammal tungtawnin na tate tungah nangman hong zasak ngiat ta in. Hih tan ciang gualzawhna nong ngahsaknate tungah lungdamna ko-in ka neih lai hun khempeuh na khut sung ap lai-in Jesu na min khat bek suangin thu ngen hong ki-ap ung e, a nungta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leng.